Septembre 2014. Ça fait 2 ans que j'ai quitté mon pays d'origine pour suivre mes études à l'étranger. 2 ans que je vis paisiblement ma vie dans le campus de Stanford. 2 ans que j'ai comme... Stanford, c'était le blast de ma résidence étudiante. À Orléans. Je sais ce que vous allez dire et je m'en bats les couilles. Techniquement, j'ai été à Stanford, j'ai rendu fier la daronne, c'est tout ce qui compte pour moi. Flex in peace, mama. Go, go, go. Hey, Ça faisait donc 2 ans que je faisais mes studies à Stanford et que j'avais pour voisin de palier Mehdi, a.k.a. Capone. Absolument personne l'appelait comme ça, on l'appelait tous Mehdi. Il était seul dans son délire. Et ça faisait à peu près 1 an que Mehdi me bassinait avec un artiste qui selon lui était, je cite, le turfu Billahi, Travis Scott. Pause. Parce qu'avant d'aller plus loin, faut que vous sachiez un truc. À l'époque, s'il y avait bien une personne à laquelle j'avais pas envie d'accorder ma confiance dans tout cet univers, c'était Mehdi. Pour la simple et bonne raison qu'en première année de fac, je lui ai prêté mon aspirateur et ce bâtard, il me l'a jamais rendu. Et je suis quelqu'un de très rancunier. Donc autant vous dire que quand ce mec vient me voir en me disant que mon gars, faut que t'écoutes Travis Scott, mon gars, c'est le turfu, man. J'étais pas archi chaud de le suivre. Mais allez savoir pourquoi un beau jour, dans un élan de naïveté, et surtout parce que sympathiser avec ce type était le seul moyen pour moi de récupérer mon aspirateur, j'ai décidé de lui faire confiance. Mehdi me passe alors Days Before Rodeo sur une clé USB. En rentrant chez moi, je lance Quintana Part 2, et là... Travis m'a goumé. Et y a pas que Travis qui m'a goumé d'ailleurs. Je dis ça parce qu'à la première écoute de Days Before Rodeo, j'avais l'impression d'entendre plusieurs trucs à la fois, simultanément. Et elle est là la magie de Travis. Le mec est bourré de références qu'il mélange de façon très brutale tout en restant cohérent. Que ça soit des trucs récents comme anciens, hype comme mainstream, il peut te prendre le tout et t'en faire un collage archi stylé. Et avec le temps, j'ai compris pourquoi certaines personnes disaient qu'il fallait prendre Travis dans son ensemble et non pas le contraire. Parce que sinon, ça a pas la même saveur. Et il y a des trucs comme ça dans la vie que tu dois prendre dans leur ensemble. Et pas te concentrer sur tous les éléments qui les constituent. Genre comme les tacos par exemple. Non, putain, oubliez ce que je viens de dire. Bref, oubliez cette histoire de tacos, sortez vos meilleurs dreads, vos meilleures voix distorsionnées et vos meilleurs... Yeah. J'adore ce bruit. Parce qu'aujourd'hui, on cuisine du Travis Scott. Générique. Que ça soit sur l'aspect musical ou vestimentaire, il y a un truc que Travis Scott ne fait jamais, c'est respecter les règles. Et ça, pour le coup, ça a énormément joué sur l'identité de son personnage. Mais, il y a un mais. Je m'explique. Regardez ce visage. Regardez-le bien. Vous voyez quoi? Un mec stylé, cool, riche. Et vous auriez raison de penser ça. Mais moi, personnellement, et avec tout le respect que je lui dois, je peux pas m'empêcher de penser qu'un excès de charisme pareil, ça cache forcément quelque chose de vicieux. Genre, moi, ça me choquerait pas si j'apprenais qu'il était genre, kleptomane. Et des mecs charismatiques qui ont des vices pétés, t'en as de partout et de toutes origines. Je les appelle les beaux gosses d'Angers. J'ai conscience que ma description elle est floue, mais je vous jure que ce genre de personnes ils existent. Donc prenez le premier beau gosse d'Angers, Renoir Adred, qui se présente à vous. Il y en a plein le samedi soir devant la Wanderlust. Une fois qu'on a notre Travis, on va lui arborer un style qui se doit d'être simple dans sa complexité. Ah ouais, j'ai zappé un truc, l'attitude c'est hyper important. Tête baissée comme un gosse qui vient de se faire gronder, le corps désarticulé comme un mec qui tient mal en équilibre sur un skate. Et là pour le coup, c'est pas encore une de mes théories farfelues. Allez checker son Instagram, vous verrez par vous-même. Est-ce que le monde il est à l'envers ou c'est moi qui est à l'envers? En vrai là je crois qu'on est bon hein. On a notre Travis, on peut faire du son maintenant. Là où l'on remarque le plus l'aspect collage chez Travis Scott, c'est clairement dans ses prods, où l'on retrouve plusieurs instruments issus de plusieurs univers et genres différents. Carrément, des fois, il te colle 3 prods qui ont rien à voir ensemble dans le même son, et ça passe. Enfin, je sais pas, pour moi, c'est comme si tu mettais un plat dans un plat. Et je vais m'arrêter là, parce qu'il est hors de question pour moi d'affirmer que Travis Scott est en réalité un taco. Bref, sortez vos casques, on va faire du son. On va commencer par la base des bases, une guitare acoustique, tout ce qu'il y a de plus basique. L'essentiel, c'est que cette guitare doit jouer une mélodie très texano-tarantinesque dans l'esprit. Bon, c'est pas très clair, mais en gros, les accords doivent être joués par une personne qui est très probablement raciste. Genre lui. Étant donné qu'on est dans l'optique de penser collage, on va rajouter non pas un, mais 2 samples. Un premier sample de Brian Bennett, Newplex, qu'on va transformer. Et un deuxième sample de André Pop, Ophélia. Et on colle ce tout sur des percussions à la Wonder Girl. Super, on a notre prod, on peut passer aux lyrics. Bon, on va pas se mentir, l'aspect lyrical c'est clairement pas ce que les gens retiennent le plus chez Travis. Parce qu'autant sortir des mélodies de fou dont lui seul a le secret, c'est pas donné à tout le monde, autant écrire des punchlines comme il le fait, c'est pas la mer à boire. Il y a juste 4 étapes hyper simples à respecter. Étape numéro 1, surcoter sa réalité. Travis c'est le genre de mec qui vit dans son monde, et d'ailleurs il a une manière assez particulière de retranscrire sa vision de la réalité. Exemple tout bête, quand Travis est défoncé, il dit pas qu'il est high, mais qu'il est stargaze.
Donc quand il pleut, on peut supposer que Travis Scott ne dira pas It's raining, mais plutôt Teardrops from the sky falling down. Étape numéro 2, snitch on them hoes. Deuxièmement, on va être le plus voyeuriste possible en dévoilant un maximum de détails hyper intimes sur les meufs qu'on se tape. Votre vie est un film de boules et aucun détail ne doit échapper au microphone. Aucun. C'est pour ça que si j'étais une meuf, je sortirais pas avec Travis Scott. Ah non, flemme de voir des millions de personnes turn up sur ce genre de punchline me concernant. Étape numéro 3, le mensonge fantaisiste. Ou bien la technique d'Anas. Pour appuyer notre côté psychédélico-fantaisiste, on va faire un truc très simple, mentir comme un gosse de 6 ans. Et ce de la manière la plus fantaisiste possible. C'est un truc que Travis Scott fait très souvent pour le coup. Genre il serait capable de dire qu'il a croisé la princesse Zelda dans les Hills et qu'elle l'a racketté. C'est un mensonge typiquement Travis Scottien ça. Et ça me rappelle mon pote Anas, qui a fait croire à toute la classe en primaire que le parc safari Pokémon existait à Marrakech. Étape numéro 4, le quatuor sacré. Bien évidemment, on peut pas faire du Travis Scott sans utiliser le quatuor magique d'Adlibs constitué de... Bon, je vous apprends rien, hein, c'est limite aussi important que les lyrics chez lui, et je crois qu'on est bon, on a tous les éléments réunis pour faire du Travis Scott. C'était assez facile. Mais vous savez ce qui est encore plus facile? C'est de dire à quel point c'est facile de faire un son comme tel ou tel artiste en quelques minutes quand ces derniers ont mis des années et des années à trouver leur identité musicale. Ça, c'est vraiment facile. Ha! Punchline. Bref, merci d'avoir suivi cet épisode hors série de la recette. Maintenant, au fourneau. Claustrophobic feeling cause she's so tired. Cold night, it's a cold night. Headiness. I lost myself outside the hills. The Twilight Princess stole my crown. Swear to God she stole it. I'm on my mind, I'm getting chill. Teardrop from the sky, falling down. She wanna see me smile, but I'm too high. My life is divided, flashlights behind my eyes. Throw up the dice, then hit it twice. Got my machine on the move. I've been asking above the law. Here on the road. I was born right, born right. Claustrophobic feeling cause she's so